Азыр биз Баткен облусунун Ордосунда турабыз. Бул жактан Кыргызга таандык болгон каада салт, үрп адат, ошондой эле тамак аштары менен бирге таанышмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Баткен облусу өрүк зарылуу область экенин баарыбыз жакшы билебиз. Бүгүн бул Кырчын жайлоосуна дагы баткендиктер өздөрүнүн гүлдөп жаткан өрүктөрү менен чогуу келишкен экен. Бул станокто аштама деп айтат. Аштама. Бизде килемдерибиз дагы бардыгы колдо жасалгандыгынан биздин станокторубуз дагы аштама деп өзүбүз колдо жасап алабыз. Ошондо бул эмненин жүнү? Койдун жүнүнөн. Койдун жүндөрүнү биз ушинтип азыркы заманга ылайык түскө боебостон мурда боелгондорду кылчубуз. Азыр эми сулоо талапка жараша биз натуральный бою нукура өзүбүздүн койдун жүнү кандай болсо ошондой түстөрдү чыгарып элдерге талабына жараша килемдерди согуп берүүдөбүз. Азырчы мен сизди мындай карап отурсам дейм, могу каранын ар бир жеринен бери мындай эме кылдаттык менен согуп атыптыр да. Муну дагы мындай кандай кылып көз болжоп согуп атасыз? Оюларын туура келтирип. Бул дагы килемге дагы баягы математика керек да. Математиканы жакшы билсең, анда ушул немелер бардыгы адашпай түшөт да. Оймолор түшпөсө, килемибиз начар чыгып калат. Ошондуктан ар бир чебер математика сабагынан күчтүү окуш керек.
Канча убактан бери ушундай иш менен алек болуп жүрөсүз? Мен өзүм биз үй бүлөбүздө 9 кыз 1 уул болгонубузга байланыштуу биздин анан Маргүн айыл өкмөтүндө толко килем менен эмгектенгенден апаларыбыз, чоң апаларыбыз. Мен өзүм кызыгуум болуп 5-класстан бери согуп келатам. Азыр 55 жашка толдум. 50 жылдан бери. Ушул иш менен алекмин. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Байрамдык маанайыңыздар кандай болуп атат? Сонун. Аябай жакшы. Эки күндөн бери. Өзбекчераак сүйлөп барам я. Бардык кыргыз элине тынчтыкты каалайбыз. Кыргыз жергебиз өнүгө берсин. Баарыбыз бактылуу болуп, ушундай жакшы күндөрдө учурашып, жакшы маанайда жүрө берели. Рахмат. Баткен облусунун Кызылкая шаарынан. Биз деле кыргыз элибизге тынчтык ушу көчмөндөр оюну жакшына болуп өтүп кетсин, эсен аман ийгиликтер каалайбыз. Элибизге, журтубузга тынчтык каалайбыз. Мен деле ошо эжелерим катарына кошушайын. Жок, биз жөн эле мындай эле. Коллегалар. Эмнеден келгенбиз? 7-лицейде келгенбиз. Баткенден сүйлөйбүз. Кош келипсиз Баткенге, шашылбаңыз кеткенге. Hazır emez. Ötürden özüm aytam. Yok, ben hasta olurum. Hasta size yumuşatınca. O benim planıma söylüyorsun, ben onu düşünüp duram. Hazır emez, hazır.
jurt! Suyunchi! El jurt suyunchi ele suyunchi! Olsun aytay. Suyunchi, Mansur ağamның balası kelin ap keladi ekan, kelin. Ay kelim mi? Oy, oy. Hay ortaklar. Hay bu balayım ne dey? Elin deyip eken pir. Oy, bizdin asan mı? Oşol asanınız. Kelin ap keladi ekan, kelin. At balang tuşkura balang tuşkur. Aytıp da koybayt bu çaman bala dese. Ay baldarzın asası. Demeyim ne kılavuz? Hem ne kılma gerek? Kalasın köröyle. Hem ne kılma gerek? Dayardığındı körever. Toyla kamındıla. Oy kelim kayaktan eken. Mo bu bucumdan mı? Ya karavlaktan mı? Ya leyletten mi? Oy özünüzden ele unutmaktan eken. Oy takşın koydu Oy boyga jetken kim var edi? Kim var edi? Kim eken ha? Kim var edi? Ay kim var edi? Kızdan köp neme çok. Andan körü östengin taptı eken. Mansur akamның 7-ci ulu kenji tayı edi. Bu açayın аябай жакшы жерден куда тоску. Ап келаткан келинчеги тажик кызы дейби? Ой, тажик көрсөтсөңдү. Ай, Асадулланын кызы экен. Же Шухрат. Ооба да тажик көрсөм декен. Мана сатабыздын аялы Каныке энебиз деле тажик кызы. Ушушу беке жаш жүк болуптур жар-жар. Кубанышы бек журттун котконуптур эй жар-жар. Коркуп келген мейманга туш баштайбыз жар-жар. Болушунча аябай бой таштайбыз эй жар-жар. Бой таштайбыз эй жар-жар. Алтын ордо гүл парча Köşegin ırkölörüsün aylanıp keteyinler. Sadagan bolup kalayınlar. Boyunlardan aylanayın. Aldыңarga mal salıp paydagıla. Артыңарда туyak kalıp urpağыңарды ulağına sadak olup kalayınlar. Turmuş jol karşıdır. Joldoşunar kıdır bolsun. Kuday jalgasın aylanayınlar. Kuday jalgasın bollarım. Kuday jalgasın. Kuday jalgasın. Oy kıyı baba, tapkıç bolgun, üygülöңdü bakkıç bolgun, mınau topoştu koltuktap, jakşına bay bolgun aylanıp keteyin. Baktılуу bolgula ömürüңөр uzun bolsun. Kana kelin, өзүңарга май салалы, алаканыңарды майлап, таманыңар майлуу болсун. Издүү курчуу келиндерден болгун, айланып кетейин. Irdan kaççı biz emes. Irda desen ırdaylı. Bizge tenkerçisiler emes. Kana cengeler, bulardın bir katıgını berip kagıla. Kettik cengeler. Naçine.
Ay gül gördüm, gül gördüm. Ay cemallı kız gördüm. Bozda olsam bolmadı. Boyuna beni koymadı. Karavasam bolmadı. Kaşın beni koymadı. Caysandarsam bolmadı. Cemalın beni koymadı. Maktavasam bolmadı. Cegeler manayım beni koymadı. Vay cegeler sana cakına. Ölmedim, ay ölmedim, ölmedim. Sen de. Manas yakta. Manas beni bırak. Manas yakta. Ay bir kurmele arkası oldu. Ayağında şamalga ırgalışır. Ayga tosup cüzlerin öyde bağlı. Ay gül yüzündey açılıptır. Her bir sarman çokтай gülge dolu. Alandalı güldürdün kalışasın. Arnağım var özüme ırgat koşum. Aygıda düz kokşum sağım kaldır. Benimki açkan asmanda yıldız dolu. Çoduraman gözlerin gülde caynay. Benim kolum beline vurulduğunda. Ay gül özündey açılıptır. Her bir sarman çoktay gülge dolu. Ağlamda güldürdün kanışasın. Arnağım var yüzüne ırmak koşar. Aylanayın kudağıylar. Hoş gelipsizler.
Kolduğumuz var. Kolduğumuz var. Kolduğumuz var. Bir yıldık emes, 1000 yıldık. Kuda söğüp boladı. Hoş gelipsizler kudagıylar. Esen aman jetip geldinizler bi. Bugün biz kız tapsak, sizler uğuldu boldunuzlar. Baldarınыздın baş koşkonu, yekeldin ıntımağın dağı bekemdegen bolsun. Oşanday olsun. Oşansın aydana. خوش باشد خداهای عزیز و محترم و این دو جوانان بخت سفید میخواهیم از قدیم ملایان قرغیزها و تاجیکها به یکدیگر خدا انده شده آمده ایستادند بگذار بچه های ما در مابین دو خلق köprüki دوستی باشند خداهای عزیز دختری ما را دختر کرده قبول کنید پسر شما را ما پسر کرده قبول کردیم دو جوان خوشبخت باشد خرسندی ما بی قیاس Hoş gelipsizdir. Kudalar. Tör götünüzdür. Ana. Gelinizler. Kudalar. Baldardın hurmatına bu yerde durgan Ayşeneler hır deste sunsak deyip durar. Oy kanamez Ayşeneler. Oy bir şingir taşlap koyunuzdan. Zakonda bu salmayın. Hırımızda hır koşup geliptir. Mehmet abi programın içinde ortada koşuyacak.
şapko zadam. Gulnamud, gulnamud, gul sabadul ho zadam.